sa DCGB, always number one, always at your service. An oras hatod sa Indokang Norcubes. Buong buo ang Pasko with Norcubes. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Oy, happy birthday muna po kay Madam Aida Araw. Birthday ngon yan. Ha? Ma'am Aids, happy birthday. Ha? Retired principal po ini. Si Madam Aida Araw, maligayang kaarawan po ngayong araw. Ha, Ma'am Aids? Happy birthday nga sa Queen Mother me, kay Madam Aida Araw. Yes, the Queen Mother. Ha? Kumusta na po, tabi, Madam Aids? Deta ka na iling. Sa bagay, at atabon ini permi mag-walking pasiring dyan sa kuhan, sa ano ini. Garo dyan ini permi sa Albay Cathedral nag-walking early morning. Madam Aids, good morning. Happy birthday. Kumusta po kita? Ha? Kumusta ka na po? Long time no see. Ha? Madam Aida Araw. Yes. Ang ganda ng araw ngayon, Madam Aids. Ang ganda ng araw ngayon. Happy birthday. At saka happy birthday man kay Balderrama and Miriam Ariola. Kadakul ka may birthday pala na ko nagkabara sa Kasubago. Alright. Happy birthday po kay... Tayo pa ito sa mga tigsakuya kasmong aga. Basta dakul sa mga tigsakuya Kasubago eh. Happy birthday po. Si Madam Aida, Aids, Madam Aids, happy, retired ini, school principal ini. Taro ini sa matibay mga tugang na school principal, si Madam Aida. Good morning, Ma'am Aids, happy birthday po. Alright, bueno, mga tugang may magayon na programa, aram mo ini, saro ini sa mga magayon na programa na pwede tabi na mapakinabangan kan mga Legaspenyo, ano. Diyan po sa Barangay Humapon, igwa po mga tugang kitutugdok na 4 na iskalon. Diyan po sa Barangay Humapon, may tutugdok tabi diyan na 4 na iskalon, mga tugang na building. Kumpuesto po nin 372 na residential areas, asin 31 pong commercial units. Inikuta na dapat talaga ang dapat na programa kan gobyerno na bako na itong supaharong na huto baga na harong na ngaya siriblagan dapat arog lang kainin ng mga iniskalon duman sa Singapore igwa ki arog kayan sa mga tenement houses tabi arog dapat kainin na housing units ta kahit kasarong aldaw mga tugang nagpirmahan po ang lokal na gobyerno kang Legazpi sa pagi ni Alcalde Geraldine Rosal, buda mga tugang an Department of Human Settlements and Urban Development. Iga pa lang, kampanahon ba kaya ni Digong, nag-create baga kan Department of Human Settlements and Urban Development. Kaya ngunyan po, ining grupong ini, iyo man na namamahala sa mga paharong kan sa tuyang gobyerno. Pinatawanan po ng otoridad mga tugang an partner LGU na mag-execute, mag-implement mga tugang kan mga measures na iyo po an ma-bridge daw para sa respective housing gaps. Sa larong tabi mga tugang kan Philippine Housing Program o magayon ini. Kaya nagtruparan sa mga lokal, sa mga taga Department of Housing and Urban Development, Department of Human Settlement and Urban Development, nata daw ta, di pa shortcut, Department of Housing sa nagayod. Kundi, importante man sa pag-apod na Urban Development. Yan, ha? Nagpirmahan po sinda kaso pet sa 20, anong alaong 29?
September 29, tabi kan Biyernes, nagpirmahan tabi kan September 29, Friday, para sa maimplementar tabi kaning low-rise 4-story building na iguanin 372 na residential units. Buda, igwaki 31 na commercial space. Sabi, igwada tabi ki more or less mga tugang nasa 400 na possible beneficiaries na nasubmit po sa pag-ibig para sa validation mga tugang kansiring na bagay. Diyan da inibubugtak sa kwan sa humapon. So daga na pagsadiri mga tugang kan Legazpi. Iga pala dyan sa humapon ki daga na property kan Legazpi. Hindi kung kumusta na kahit baga dyan sa bangkiruhan, igo dyan kipig-apod ka ito na sa bangkiruhan ka ito. So panahon ni Nana Meli, igwa ka ito dyan ki daga ang syudad. Hindi kung kumusta na iyan ngunyan. Tapos, ini po na dyan sa humapon, ibubugtak na dyan sa daga na pagsadiri tabi kan barangay, kan Legazpi, City Government of Legazpi. Ining housing project na garo ikaduwa ini dyan sa kwan. Iyan bagang Ibalong Village. Kwan baga yan? Housing unit baga yan? Design iyan para po sa mga empleyado kan City Hall. Kampanahon. Ginibo yan para taonang housing unit sa mga empleyado po kan City Hall, kan Legazpi. Iyan tabi na yaon niya. Kaya, katakla na yaon dyan, mga empleyado, mga tugang kan City Hall. Tabi, iyan na Ibalong Village. Siguro, sa dagdag ini, mga tugang na, na housing project kan lokal na gobyerno, mga tugang para po duman sa mga kwan sa mga interesado tabi na mag-start dyan. Oy, magayon, adi. 300, aramo, kan ako nakaabot duman sa kwan, duman tabi sa, kan ako nakaabot duman sa Singapore, ang mga housing duman, pahalang ka, sa bagay, kulang kayang space sa Singapore. Ang housing unit duman, gari mga condo unit, pero darakulaon iyan na per kada floor, sa doon naka-offer dyan harong, darakulaon iyan na building, tenement houses ang apod. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning po. Ay nawara, so nag-aapod. Di ba? Tenement houses ang apod ka iyan tabi duman sa Singapore. Kaya ito, ang sabi nga ni, ito mga tugang na sa Singapore na nailing mi ka nakakabisita kami duman ta. Nagtrabaho duman si Mrs. Kipirang taon. Duman, itong harong na ito, ang konsepto da ka ito, gari, nako ang ideya ka ito ni Lee Kuan Yew, mga tugang, kay Presidente Ferdinand Marcos Sr. So, gurang na Marcos, mag-amigo da ito man nagurang na Lee Kuan Yew, mga tugang buda si Marcos, dumanda na ako ang ideya ka ito na mga tenement houses na yan. Di ba? Kaya lang, syempre, iyon na nga niyan. Bako siya masyadong, takon, 300 na harong, 372 na harong, iwagas mo iyan dyan sa kwan, iwagas mo iyan dyan sa sugari baga subdivision ang dating. Di ka dakuro na space ana akomodaron, di ba? Dakol na space mga tugang ang magagamit kumpara sa 4-story mo, mananggad yan, tabi, kumpiso ki 372 na harong, hindi, baka may maibugtak pang mga dagdag na kwan, may dagdag na may dagdag pa mga tugang na ini na mga housing na mga project, hindi ba pang parte mga tugang kayan. Okay? Sabi kan texter tam, sain po parte sa humapon, ay di kulang aram kun sa inyan. Basta, sabi duman sa post ni former governor, ni Governor Noel Rosal, dumanda tabi sa lote na pagsadirikan Legazpi. Di ko aram kung sa indyang parte sa humapon. Diyan nga ni baga sa humapon, mabugtak ko diyan ki, nga ni ito, Suligas. Diyan baga ibubugtak sa Legazpi City Community College. Ade,
Kaya lang, de ko tabi aram kung saan yan sa umapong. Basta ito po, so property kang Legazpi. Okay? Ang 4-story building nga kaya lang, they disbentay sa Gurang at PWD. Ma-design man gayod iyan. Tapat na eskalon. Ma-design man iyan ki agihan para sa PWD friendly o kaya Gurang friendly. Igabaan bibog tak pagakaan. So gari baga iyan kung pataas, gari tinampo pataas na may wheelchair ngaya pwedeng agihon ang wheelchair. Ano maray nga ikang bugtakan po ki elevator. Adi? Malay mo, apot ilingong ko daw si ipa. Tanailing ko mga tugang sa picture, maggayunon so kwan, maggayunon so ano yun, ang ngaran Residencia de Legazpi. Residencia Legazpi. Tanailing ko sa perspective, sabi kang plano, may drawing Residencia de Legazpi. Magayunon, manggurano daw in ano. Pero, manggurano daw in. Ito sabi, so mga interesado na tabi, mga tugang, City Planning Office and City Hall, hanapon tabi ang CPDOI si Miss Joy Cordornes. Anapong ko daw si Madam Joy. Anapong ko daw si aputong ko daw kung paano ka ini mag-apply. May iharong lamang kita, igwa lamang kita kiiharong-harong. Anong iharong? Ay, maray pa di ako nag-announce, taba ka madangog ni Mrs. Bata, giro na pang 8 o'clock na sa opisina. Aputong ko daw si Madam Joy ka ini, kung ano ang qualifications kan pag-avail ka ini. Di ba? Kung ini mga empleyado kan City Hall, sana, o ano. Di ba? Tao dyan baga sa Ibalong Village, mga tugang, garak lang dyan na ka-star, empleyado kan City Hall. Kaya ito, panahon iyan ni, kundi ako na reporter ako ka ito, panahon iyan ni Mayor Imelda Roses. Kaya ito, yan na, Ibalong Village na yan. Dakul baga dyan, kaya dyan na ka-star, garak lang dyan, empleyado, mga tugang kan City Hall. Di ba? Kaya, dakulon nga sa Manila ki tenement building, occupant na lang, malag ki grill sa mga sinampay. Iyo, yan nga na ibaga na paminsan, Jing, nagbalaybay ka nga duman sa 3rd floor. Paminsan na, nauulog, sobra, uto nagbabalang-balang pasiring sa 2nd floor. Iba so nahulog, ay salbatana. Sige tabi, Judge Jason, sige haputon ko. Ano lamang yung qualifications? Aputon ko tabi, Judge. Aputon ko tabi, Judge Jason, ang kuhan, Rodenas, ang qualification. Tamalay mo. Igwa lamang kita ki... Ako talaga... Sige, paistaron mo dyan. Ako... humapon baga, mapreskong lugar. Ang humapon kaya baga, mapresko buda, makaharayo lamang sa sentro na ribok. Gusto ko mag-relax. Gusto ko dang ribok. Gusto ko yan ako dyan sa sa Makahoy na nagdagag mo sa so mga tweets kan bayong. Yan. Po tayo. Anyway, congratulations at nagpirmahan sinda mga tugang kam Friday. Tabi, magayon ini na mga housing units na ini. 372. Apat na eskalon, dakula yan, di ba? Dakulang building yan. Tabi mga tuga. Ihaputa daw ini kay Madam na sa city planning kung pirang square meter ngayon yan, di ba? Tama ito nahapot ni Judge Jason. Kung pirang ngayon ang anong qualification. Buda, so gusto ko tabi, Judge Maraman, kung anong ngayon kadakula. Pirang ngayon square meter ngayon yan, di ba? Pwede ka nang mag-agaw. Anyway, mga tugang, ano yan, naiba. Magayon pati sa drawing o sa perspective na nailing ko. Sa picture, may pinadala sa kuyang picture, di may nagpadala, magayon ang pagka-design. Ganyan mga Manila na condo unit, ang dating. Okay? O yan tabi, lahat-alaton ta. Mga tugang iyan na mga bagay na iyan tabi kung paano ma-detalye buda maraman ta lamang na baka lamang pwede kita dyan.
Baka lamang pwede kita dyan, Jing Adi, ano yan, baka lamang pwede kita dyan okay, sarawayon man ini man na texter tang ini na sarawayon man eh. Kumaka nga yari, paistarod mo, Sir Hen, good morning. Ako po paistarod mo, pwede. Di ko aram miniging kong babayi, no, lalaki ang texter tag ini. Kay engineer ante ma-apply kan City Urban Poor, ay di ko po aram. Basta, anyway, sige, ikuhan ko sa mga reporters, ha? Kung ano man tawag gibaw niya to. Alas 8 na aga, mga tugang oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB, dili po sa tuya na programang Anhapot. Ngunyan tabing aldaw na ini. Ano daw mga tugang kung kita na mga tao makaukod man kita magkuan, makaukod man kita na mag-agi mga tugang sa pedestrian lane. Tama, pwede daw ini pag-ururunan tangon niya na aga. Ano daw kung kita mga tugang na mga ano ini, kung kita mga tugang na mga tao, makaukod man kita na mag-agi mga tugang sa pedestrian lane, o kamong nagdadangog ngun yan, pwede daw. Pwede daw tabi. Taan observation ko kaya, ang observation ko kaya mga tugang, kita na mga tao, di kita nakakaukod na mag-agi sa tamang agihan. Totoo ba ko? Sige daw. Sige daw. Kaya nga ni binugta kang enot naging topic ta na ang mga drivers, kitang mga nagmamaneho pampubliko o pribadong bihikulo, garuday kita nakakaukod mga tugang na mag-agi tabi sa tama mga tugang na agihan. Tama. Kaso mga drivers databi, mga tugang nin mga bihikulo, pag makro sa pedestrian, dito na pig-ignore ta ang pedestrian lane. Ako talaga, dako kong nailing ka yan. Pag may macros na mga tao, ang auto, nakikisabatan sa pedestrian lane na ang disenyong iyan, mga tugang, para po sa macros sa tinampo. Di ba? Tama? Kundi kita man ng mga tao, makaukod man gayon kita na mag-cross mga tugang sa tinampo, na dapat umagi man kita sa pedestrian lane. Ano po observation nindo? Kamong nagdadangugon yan. Nakakauko daw kitang mag-agi man dyan. Nakauko daw. Sabi kan text, sorry nga po sir, naghihidali ako. Latusunta ka dyan na. Kaya baga, pag diyaw ka sa pedestrian lane, mga tugang, ang binugtak anda, para da kita makaukod mga tugang na so driver nin auto magminor, papabalyuhon ka. Kita mga tao, dyan mag-agi, tangani po na dahi kita ki problema. Taang hinahiling, ang konsepto ka yan, safe area iyan para sa mga pedestrians. Tan mga driver, expected atabing maminor pag maagi dyan. Natanta kita dahi kita nakakaukod na mag-agi sa pedestrian lane. O yan nga ni ito baga. O yan nga ni baga sa may, ano nga ni ini, Jing na may, una, Centro Hotel. O yan baga sa anong kanto ini? Sa may Jollibee. Imperial Street.
F. Imperial Street, yan po na, ano nga na, circumferential road, tama? Yan. Kaya ito ka nag-andar ng traffic light dyan, kadakol akong nailing na mga tao na dahil po tatao magbasa ki traffic light. Maski naka-green, naka-go ang auto, ang tao nagbabalyo. Kaya nagka-traffic, dapat naka-green mga tugang antinampo o ang traffic light, ang tao nagbabalyo. Kaya nagka-traffic, tala nakakabante ang auto, ang tao nagbabalyo. Tama? Nabisibara nindo yan? Nabisibara nindo? Oh. Pwede iyan, pero dapat ang driver, pag may nag-agi sa crosswalk, automatic mag-slow down. Bako bubusinahan, so nag-agi duman. Kaya kaipuhan ng education component sa traffic, mapakusog, makaiwas sa aksidente. Tama ining text ni Dr. Cedric Daep. Good morning, tabi sa imo, sir. Ang pedestrian, design para sa tao, ngani ng auto, mga tugang, maminor ka. Kundi talaga may mga driver man na mga ano man daw nagkaradalang kaan sa driving lesson ninda, tapag aga sa pedestrian lane, pag may tao nagbabayo, nagbubusina. Observation ko, tabi Sir Cedric, tama po sa imong nailing. Diba? Tama po sa, ako nailing ko yan. Driver, buda kitang mga tao, may problema. Paano nga sir, hararayo ng pedestrian lane? Makaugak magduman. Tapos ang dudumanon mo, nasa ampang mo man lang sa ibong kantinampo. Madumang ka sa ibong kantinampo yan sa ampangan mo. Ang pedestrian lane mo, mga 10 metros, hali naman sa tindugan mo, mga 15 metros, madumang ka sa pedestrian lane, makross ka, mabalik ka. Uyan nga sa ampangan mo man sa nandumanon mo. Sige, Angel, pa'y tanong nasa isip mo. Sige, pa'y tanong sa bagay, o nga ni. O dyan sa Washington Drive, pagluwas may duman sa arong, sa highway, anampangan may tindahan, mga, may turo-turo, may kaunan, may gulay, may sira. Ang pedestrian lane, hutos hampangan mga tugang kan, ano nga ning building, ANST building, sa Bureau of Fire baga, yan. Diyan naman ang pedestrian lane, tabi. Kung hali ka digdi sa haro o digdi sa may, hali naman sa naistaran ko, malakaw ka ki 20 metros o mga 15 metros gayon, pasiring sa pedestrian lane. Ando dumanan mo, uto sa ampangan mo sana, tamabagal kang isira. Gari tama man observation ni Angel. Gari may punto man si Angel. One time ka ito, kay bako so aki ko, yun ay kadua kong aki. Hali kaming simbahan. Minabalyo nang gad ako dyan sa may katedral. Sa pedestrian lane sa may katedral, uni sa may Macdo. Buda uni sa may Hampangan, Can City, Sangguni ang Panlunsod. Minabalyo ako digdi sa ibong nanggad. Sabi ka na, saan ka nga po? Nga ka makro. Ay de, udi nga po kita mag-agi. Sain? Hutong nga po ang pedestrian lane baga. Ang nga ko, okay. Dahil ako nag-isumay ta. Dadagit. Tanaw kan sa kuyang akin na, ika nga yung gurang, ika nga padarahan. Pero ilingonin do, ini mga tugang na mga simpleng bagay na, dahil po nagigibo, sa totoo lang. Simpleng bagay yan, dahil po nagigibo talaga ta. Hihugakan kitang maglakaw, kaya darakulao na ang tulakta. Buda mga lawas ta, mga mataba na kita ta. Habo kitang maglakaw. Hello? Hello, good morning. Morning, sir. Morning, boss. Ini observation ko man sana. Oh. Hindi sa ligas ka ni dakulo ng pedestrian. Kaya ba nag-aaging tao? Atay yun. Kaya din sa mga drivers ta, na gusto naman sana magpara burusin na dyan. Tanay mo na mga makaskason pati minaaragi. Magkasa. Mahiling. Ano ba ga? Sa ibang nasyon ka nakaduman ako. Ang mga Pilipino, gusto dyan, kung anong linin na, hindi masasasto talaga matagas sa Pilipino eh. Ata migo.
nagkaperang bis ako nagduman sa California kay sister-in-law, ang mga subdivision duman pa rin, dahil man kinagaaging, dahil man ki-auto. Oh. Pero ang mga tao pigog sidbarangko, minakros sa pedestrian lane. Iyo na nga din, nahiling ko. Nahiling akong Pilipino. Nandun nag-aagi talaga. Oo, hindi man siya nasa to talaga. Kita digdi, maautuhuno na, minakros pa kita sa bako pedestrian lane, ade? Oo, garo baga sa jeep man, sa jeep. Yan. Sa jeep, kung sa inang so bababa niya, duman siya mapara. Nan. Tapos pag nagpara siya duman, medyo nakalagpas siya, di nagita pa siya, tumana ngayon ako nagpara. Yan. Di dagitan ta sa driver ta. Duman nga mababa, sir. Arayo na nga oh. Arayo na nga ako. Sabi kan driver, ay digding nga po ma'am ang unloading area, di nga po ang jeepney stop. No man nga yan nabata nga yang may bitbin niya kitang magabat. pero ang nahiling ko dito sa Legazpi, nakulo na talagang pedestrian crossing. Buda gusto tamigo, pag puminara, ipundo kita. Yan! Oo, Yan mas bawal magbaba. Kaya ang driver, napipiritan na magbaba, tayo iiwal. Salbatadang buhay tayo ni. Diba? Pero amigo, hindi lang sa Legazpi, nahiling ko, nakulon na talagang pedestrian lane. Yes. Nakulon. Pero wala man na nagbabalyo. Mga magayunong pati bagata, binugtakan kan DPWH kiraberized, ade. Oo, may mga green ang kulay. Oo, ngayon. Magayon So, wala baga. man nagbalyo dumaan. Oo. Api ko balyo, doon mangyari sa natin sa takot din na, duman sila nagbalyo. Naramdaman ko lamang so sabi kang pulis pinasi nata nagbalyo ka deka nga pa magbalyo duwang kay magbalyo sa ibong sabi dakan sa lalaki ay paguna ko ngaya ka sa dekorasyon sa tinampo. Pakihirap, malalo. Sana nga. Ano yung mga ito? Salamat migo, salamat, di ba? Uling mo ha. Kaso hapo nag-agi ako diyan sa Daraga o kan Sabado gyud dito, Sabado biyan. Garo Sabado Daraga. Uyan baga sa Rizal Street baga sa Daraga sa may Hambangan Bailon Biling sa Saudan baga. May mga pedestrian lane. Nangaya kaya sa tao dahil man nag-agi sa pedestrian lane. Mabalyo sa saod, balyo sa nang balyo sa tinampo. Dahil lamang kita may anti-jaywalking sa Daraga dahil man implementar gayon gitultol, ha? Sa Daraga may anti-jaywalking eh. Dahil man implementar yan. Sa lapi na garungan yan hababaonon diyan mga tugang ang penalty. Bata may binugtak baga dyan na iyan pong overpass dyan overpass, ibinugtakan dyan kaya ito, para mas resolver so traffic dyan, ang aning ang mga tao dyan nag-aragi sa taas ngon yan, iyan tabing overpass paarat lamang ang iabot. Hello Joker. Ricky, good Yes, morning. maray na aga. So, may bago na daang design ki pedestrian lane na ikakaan. Sain Daraga at hanggang Legazpi. Bago na daang design. Magpundi di sa may ki Vicente di sa Daraga. The whole of Rizal Street Legazpi. Bilog yan, pedestrian lane. Iyo na daang gigibuhon. Maripa kang kuritaw sa nakigabos na linya para lagod biyo pa. Iyo, nata ika-cancel na da so anti-jaywalking ordinance. Ata na yan eh. Ika-cancel na da ito. Bilog na yan. Pedestrian lane. Mabuyo palagod. Ay, ata na nga yan ang problema tadig. Biyo palagod, giribo na ang gabos na balyuhan ta. Mataglayon na magbalyo. Saan pa nga mo masano dumanon? Maluyahon ang implementation saka enforcement. Iyo. Kaya amigo, ang apod kaan, nagiging kultura nin tao. Ang problema bagata, ang problema sa Pilipino, kadak lang sa Pilipino, ang abnormal, gustong gibuo na normal. Yes. Yan ang problema. Oo yan. Sisian ma-implementar, sisian ma-enforce. Iyo man saan ang problema eh. Iyo, totoo. Iyo man lang, maluya. Kulang sa enforcement migo, kaya sa tao natutuod. Oo, aram mo ko nata. mo. Aram mo ko nata tabi, arugan. Yes. Tarakot sa butante. Iyo baga. Pwede. Dito na pagkutsira
daon, tarakot sa butante. Yes, yes. Iyan yes. ang mga yaon dyan nakatukaw. Yes, oho. Iyon man lang, Tabi. Sige, Migo. Salamat, Salamat. Umikot ka mga tugang sa buong Albay. Sa tabako, kan sarong aldaw, ano ako nakaduman sa tabako? Diyan sa tabako, nakabisita ko diyan kan last month gayod. Mara diyan sa tabako, tapi may traffic. Sa Tabaco City, pirmi may mga nakatindog na kuan, may nakatindog pirmi na traffic aid. Yan ang hampangan kang LCC, buda sa hampangan kan park, baga sa may simbahan kan Tabaco. May mga traffic aid yan na akong naagyan, pirmi maray ang pagpabulos kan kuan kan trapiko, pagmanihan. Ang problema sa tawo, maski nagdadalagan an auto, mga tugang sa tinampo, piga pa go kan traffic aid, so ano yan, so auto, si barangko, may tawong nagbabalyo. Kumusta ka na kaan? Kumasabitan yan. Hello? Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Reaction lang ako dyan sa question yan. Ano po? Yan baga, Oh. two-way dapat yan. Ibig sabihin, may participation ng LGUs, and mas dakol na participation ang individual. Kita, itong Apo. namamaluaan. Participation ng LGU. Pag abot nga Legazpi, yan na parang gilid baga kang kahabaan na lang kang Rizal Street or kung saan man ang tinampo. Wala man baga siyang nakaharang. Yes. Kasi free ka, magbalyo kung saan. Opo. I-compare mo sa ibabagang LGUs like NCR, kung saan man. Ang mga tinampo baga nila, may mga barrier yan para dahil ka mag-cross duman, tapos naka-congest siya pa duman sa may sarong, ano yan, pedestrian, para duman ka nang May kuan mananggad, may sugari baga chicken wire, na darakulaon, ade. Para barrier. imbudo siya na duman lang talaga ka macross sa pedestrian, parang gigagayid ka. So yun yung way naman sa LGU. Pag-abot naman sa kita, sa mga individual, para mo na nga na may pedestrian, yung purpose noon, pero day nagagamit. Yes, Yun na nga yun yung punto na, number one, kulang sa education. May kanina ba, may nagakod niya, pag una, decoration lang. Tapos magmamadali. So, dapat two-way palagi ang implementation niya. Yun yan, i-prepare mo sa LGU kung ano ang nasa pagitan niya or nasa palibot niya. Then, ma-adjust kan, hindi man automatic. Nangga. The reaction of individual is ma-comply doon sa nahihilingin na kung ano ang yaon dyan sa gilid na yan. Pero Yes. today kasi sa Legazpi, Yes. parayo pang maray na mangyaring masunod talaga bagay ang usage ng pedestrian. May mga nagtuturunod, pero Yes. tapos, so mga tatao mag-intindi, pero dakol man, kaya lang, kung talagang susubukan kang, so, pinaka-purpose kang pedestrian, arayo ta. Opo. Oo. Imalasa, sir. Sige sir, salamaton tabi, di ba? Sabi kang texter ta, good afternoon, didingani sa mo sir sa ginubatan, arog ka yan. Actually po, halos buong Albay, di ba? Halos buong Albay, iyan mga tugang ang kwan, iyan tabian, obserbasyon. Bako lang sa Albay, maski sa Sursugon, di ba? Pero sa Tabaco, nailing ko dyan so kwan, nailing ko dyan so order, kan kahigusan kan mga traffic aids. So itong duwang pedestrian lane diyan sa may park, ayan na may park baga diyan na ano yan. Magayon ang park diyan sa Tabaco, may kahoy-kahoy. People's Mall, ano nga pudgaan? People's Mall yan. Tapos duman sa inutan sa may LCC may pedestrian, tapos duman sa may harani sa simbahan. Magayon, mga matibayon ining traffic aids na naobserbaran pag ako nag-aagi diyan. Kaya lang so tawo talaga may problema. Paminsan nga ni, dahil pa man nag-go so traffic aid. Gusto na magbaralyo. Nagasarabatan paminsan. So, sawinda. Hello, good morning. Hello, BP. Morning, sir. Good morning. Para mo, ang problema ta dyan sa araw kaya na traffic. Pag sinabi ba ang traffic, it's Opo. both vehicle and pedestrian. Dahil haloy na problema ta na yan, haloy ang solusyon dyan, doa. Inot, kitang mga nag-arapod sa imo, ika, ako. Yes. Kita naka-aram kang tama, yan ang ituro ta sa mga next generation, sa mga kita.
Yeah. Iyo, sir. Over the years, kung araw kita kayan magturo, pigigibo ta, pigtuturo ta, then the next generation will learn. Nanggad. Ayun na. Sunod yan, so mga maestra na nagaturo, gibuhon man. Opo. Diba? So may sarmaturo ngayon mag-agi sa pedestrian lane. Aha. Pero pag roll sa eskwelahan ta, mabagal ng panira. Dahil na kita, nagaidali kaya nga ako. Na. Diba? Sunod naman, itong mga nasa media, Yan. itang burudal-budal sa radyo. Totoo, sir. Pero kita, pag nag-iridali man, Mabalyo. Sa kinubatan, may mahurago na broadcaster dyan, parang helmet. Oho. Nagumutor na yung helmet. Oh, my goodness. Pero pag minakomentar sa radyo, pag una Matindi. Oo. Yun so, lang talaga. Totoo yan. Yung observation mo. Ara mo sir, maski magbutang kita dyan ng pedestrian lane, na dakulot, magbutang kita puro parandilya, mangdakop kita. Kung kita mga nakaintindi, dahil taman kayang gibuon sa diri, tama yung mangyari dyan. Iyo, sir. Tama ka dyan. Di ba ka? So Yeah. tama itong sinabi mo, nung sinabihan ka kangaki mo, so it's a wake-up call. So ini, dapat sa to, wake-up call na. Oo. Ara mo, sa Korea nga ni, kilometro bago ka makaibong. Ay, totoo ito, sir. Nabigtara. Arayo unong pati. Badista. Dadarapusan kang una, Sir Kay, berilog ang hita mo bago ka makabalyo. Tama observation mo yan. Buda. Ang nga ako duman, Aha. masak itong subway, buwan man lang sa inutan, magkakili. Iyo. Sarong kilometro na piglalakaw ko, pa ko nakakaibong. Ay, bossing. Kaya lang, duman man, makakuan man maglakaw, makaka-inspire man maglakaw. Yan ba? Tan makakasarabay mo man, mapreskuhon man sa mata. Yan pagabot sa pedestrian, sa pag-ibong sa tinampo. Oho. Ini man ang mga nakaparad sa gilid kang tinampo, na ang kadaklan dyan mga poderoso. Yan. Di ba? Oho. Ano gusto panahon ni Digong na may pagparada ka dyan, nagpundo ka dyan na no loading, unloading, no parking. Iyo. Pagko lang talaga ito. Iyo baga. Ang lang lisensya para tapos na. Iyo Kaya naman baga. pagkakaraning yung utak na driver. Yun ang good, sir. So, Okay. it's more on education Yes, and yes, enforcement. yes. Discipline, Pero if you want to think long term, Yes, really, yes, education yes. long term yan. Yes, sir. Salamat Thank you, po. Bibi. Good Very morning. good. Very good point. Very good. Iyo baga, sasabi nga ni, no one is above the law. Diba? Now, iyan kaya, haloy nang nagaparaduro dalagan sa isip ko yan. Ano tabi ang text mo, Kuya Tony? Sabi ni Kuya Tony, sa pedestrian lane, dapat po sa puti lang tumungtong. Latusunta ka dyan, Kuya Tony, na. Mangyayari yan pag agi sa pedestrian kung ang tao nakaukod na ibulsa mo na ang basura, kita baga kuya, pag may patos kan dulce, itatapok ta sa nasa tinampo, arog baga kan disiplina kan mga Pinoy. Aram mo, ining text mo, dagdagan ta ka. Bay lang, tasabi ni Kuya Joe, sa Japan, at sa ibang nasyon, pigyoturoan ng mga aki na elementar na magpatupad kan road safety, lalo na sa paggamit kan lanes. Iyo baga. Hindi pong text mo tungkol sa basura. Kansarong alaw, nag-drive ako digdi, nag-agi ako diyan sa may unibagang sa may hali akong DCGB, hali akong ligas daraga. O hali ako diyan, namahaw ako o diyan kay Chuck Chris. Nagtuo ako digdi sa may kanto kang Shell. Dimagi ka ba diyan sa may kadakol na Segunda Manuhan? May sarong babae nang naglalakaw, habang naglalakaw siya, tinanggal niya sumas niya, tinapok sa tinampo. Sumask niya, Jim, pagkababa niya sa jeep, nakamask. Magayon-gayong pating babae itin. Garaw siguro college ito, high school, senior high school ito. Pag sumask niya, pagbaba sa jeep, tinanggal sumask, binarabad sa tinampo. Yan na ang pangananggad kan, ano ini? Sumaybukuhan baga dyan pagka. Diyan binarabad. Di ako nakatagal talaga. Nagilakaw siya, pasiring duman sa... Diyan ko naguli yan. Kung pasade ko aram kong taga sa inito. Basta nagilakaw siya. Nga ko, miss. Ay nga, sir. Good morning. Magalang siya. Good morning, sir. Ay, nga ko, good morning. Nailing ko nga ko, miss, tinapok mo sumas mo duman sa tinampo. Nga ko, madalagan sa kanal ito. Na mas na tinapok mo. Ay, napanlingaw nga po ako. O, nga ko sa masunod.
Di mo tabi paglingawan ang mas na itapok mo sa tinampo. Ano, ang gibon mo nga niya ko, pinunduan ko talaga, ang gibon mo nga niya ko, sumas mo, tanggalon mo, peripiton mo, kung di mo nagagamiton, ilog mo sa bulsa mo. Tapos nga niya ko, pag-abot mo sa harong mo, i-dispose mo duman, magbugta ka humanap kang buti dyan na pwedeng malaugan ka ito, kani ng mas mo, nasasaray mo kisarang, di pagsabay duman sa basura nindo. Iyo nga niya po, sir. Maray man susing pagsakuya akan babayi, teenager. Maray, magalang na aki. Pero iling ito, tinapok so, ay nga niya kung pangyari sa maaba ka. Ganyan, hinapot kita. Ako talaga, kita ba gano'n nalilingaw man ang God. Kaya gusto ko pirming kairibay ng mga aki ko ta. Iyon ang sa kuyang kwan. Para remind. Diba? Iyon ang para remind. Alam mo, inapot ko ang sa sarong sociologist. Natangan niya ko tantawo, aram ng sala, pigigibo pa. Natangan niya ko tantawo, aram ng ini ang dapat sunod doon, dahil pigsusunod. Pagtabok ang basura, pag-agi sa pedestrian lane, pag kung anong mga bagay-bagay. Natangan niya ko, taaram nanda, nasala iyan, pigigibo. May paliwanag kan ang, ang sarong sociologist, si Dr. Raffer. Kung natangan niya ako, nagiging practice ini, nagiging kultura kan tao, ang mga bagay-bagay na aram ng sala, padagos na pinagigibo. Todto, istorya ko sa paliwanag ka ni Dr. Raffer. Hello? Toy Rain, baka na aga. Kaya na amigo. Yes. Kasi mga kalililang yung Hmm. mga marayrahay sa bus. Nadalamog kong mga dapat na tinutukar na tapos na mga yun. Mga matitibay kasi na may nakontribo ng mga opinion. Yes. Yun. Tabang ini sa tao na ang buhay ay mahalaga. Yan, eksakto. Sa Pilipinas, nasunggahan na talaga sa demokrasya. Kung ano daw ang Pilipino, dahil nagkatarakot na tigba. Mas karalanganin, mambalik sa pinampo, mas karalanganin, ipupundo ko sa il. Kaya ako kay ito, amigo, matubod, na ang driver, lilang labat si Pasayro, nagkakagbot pa si Pasayro, maski sa il, ipupundo na. Dawa, muda-mudaw, ako sila akong muda, ang takot ko Manila, ibababa ko siya sa tamang lugar at madiskwito kita. Correct. Siya ang karalangan ng auto na pigmamanigo na. Sa karanagan ng mula, magtaburuay kita. Iyo baga, amigo. Mag-suggestion ako tayo, amigo. Bako matagang mo sa oras, tutukaroon mo yung alaw sa programa. Kasi nakultang topic na pwedeng tukaroon mo dahil. Yes. Kunin yung Traffic Consultative Council, ibaad lamang pwede kita mag-suggest. Tawag kasi ang lisinol na trabaho lamang. Na mag-suggest yung ilang program ng traffic safety rules and regulations para mag-preserve ang buhay. Traffic safety rules and regulations para mag-preserve ang buhay. May lukaran sa mga pasayro, may lukaran sa mga mabalyo, may lukaran sa mga driver na ang mga lisensya, puro profesional, pero langag sa tinampo. Iyo baga. Pero matulog ka man sana nagpapara sa sarong pasayrong guran, nagpapara, natakot siya lang naman siya, yun din talaga, bilunggo ka sa likod ng blanker. Sabi daw, dahil bahal yung magsaparing muna, basta buruhay sa mga bus. Yes. Takong blanker yan, alanganin ko yan, dahil sa magpuldo, kung may nakaparting na auto sa gilid, ikaduang lane siya na nagpapabata si Pasero. Namanap sa suya ay magiligan hanggang nakaparting. May masakay. Dahil mo pagpulungan, pag-alanganin sa Yes. Ang pagbaba, dahil ka magbaba si Pasero na delikadong babaan si Pasero. Tabaga sa pasayro mo na, diskwido pa, di ba? Iyo po. Tapos kaya, edukasyon naman dyan sa pagtumamalyo sa traffic light, mga essential. Halimbawa, may traffic light.
kung yun may nagka-traffic na traffic officer. Oho. Ito kasi naman yan, paano pagbalyo, paano pagpulyo. Nangga. Kapag umanggamot na oras, nag-force may pedestrian lane, gawa go ang sasakyan, ang mga auto, babalyo ka, madiskito ka yan. Baka umalis ka yung pedestrian lane, na tayo sa magalaan, mapagda. Kung ito pabulot ang auto, magpulyo ang tao. Opo. Hindi ko dapat yan gawin sa mga arcade. Magaluno na, magkago regular program. Yeah. Ang traffic legislative council na maidukar kang gabos Yeah. na tao, mapatumal ang buhay. Yes, yes. Bago na buhay, property. Kakaw tumagang, may kansilan. Ang yung sitlo may kansilan, mas lalo lang ang buhay. Kaya kansilan, priceless ang buhay. Opo. Ito ang sinasabi, amigo. Salamat, Migo. Salamat, good day. Nabuhay. Oh, alright, di ba? O yan. Punto ni Toy Rain, ano? O basahan ko muna sa mga reaction sindo. Tama break kami ni Kuya Ramir Tanay. Sabi kan Texer, dapat sarihin arog sa Dubai ang 30 digdi sa Bicol alangkawon kaysa Kodalon. Day kaya magapo kimas ki ano baluadaw gapo aki ati arog kay to kalangkaw ang bagsak indaman giraray. Alright, reaction yan. Nagpaparaoran man sa nang basura o ninganing kapitbahay ko empleyado kan nang ling muna yan. Oralo nagusulo na nasulo maski mauran 3 times a day. Ay nako. Pakikarampagman kan sidewalk na pigigibos na display kang motor digdi sa may motor trade. Yes, alright. Digdi po sa Tabaco Park, darakula ang tarpaulin mga city councilors maagi ka permis sa tangod ninda sa may pedestrian lane. Iyong mananggan. Ano? Pinurot mo maski maray tadain na ligis. Pinurot mo maski maray tadain na ligis sa babae. Dito sabi ni Joker, pakiulit daw kan dialogue mo. At tayo talaga, tinapok sumask, pagkinilingan ko, ay nga ako, mag-iyon gayon na akin, sarawayon. Kinaor. Iyo. Ito. Mali kasi ang location design at study sa pagkag-pedestrian lanes. Iba ang comment ka ini. Sa Lapu-Lapu, iba man ang tawo, nag-agi sa tinampo, tas sa mga sidewalk, paano ki auto, left and right, kaysa mariparo aluyo naan. Limo na. Good morning. Sa daragangani po kadakol man kang arog ka iya nagsaud ako ka sa Domingo ang mga tawo day nag-agi sa pedestrian lane maski may traffic aid na nakatindog da ipigreparo. Tama VP ang traffic system both vehicles and pedestrians use sidewalks and pedestrian lanes kina sa mga auto nakapark sa sidewalk itowing kina cancel na ang lisensya ng drivers. Yan. Marumdomon tam na sa Pilipinas baga kita kung sa illegal ang illegal daing bawal-bawal. Yan. Digdi sa igba bakal kita awan gabos lalong dag. Alright, sige po. Reaction. Sa Manila, nagdadali-dali at dalagan ang cross sa pedestrian po. Matud dyan, takita kadaklan urog akon mag-cross sa pedestrian lane. Yan. Morning, ako po pedestrian lane nag-agi ta masubog akong padakop kang pulis. Iyo baga. Ako talaga natuod na ako kaya yan. Na pedestrian lane na yan. Okay? Sabi nga ni Kanso, to conclude mga tugang our discussion this morning, sabi nga ni Kansa kuyang amigo na sociologist, ni Dr. Rafer, inapot ko siya, natangan niya ko aram tanang sala, pigigibok ang tao, nagiging kultura nin tao. Sabi niya, may teorya pa no ngaya, sir, sabi ni Dr. Rafer. Nalingwang ko lang supig site niyang theory nin sarong sociologist man na taga-US. Ang kwantadaa, ang komunidad tadaa tabi, gari lawasin tawo. May failure mga tugang ansarong parte kan sa nga kan gobyerno kung kaya ang tawo natutuod sa arog kaan. Gari ngayon sir lawasin tawo kung ang alibaw nga sa tawo. Kung ang kidney mo ngaya di naga-function, may problema. Kung ang liver mo ngaya di naga-function, may problema. Kung ang bitis mo ngaya sa tuo, makulog, hubag, malakaw ka, ang paglakaw mo, may problema. Pareho ngaya po iyan sa satuyang komunidad. May saro ngayang sanga, may saro ngayang parte kan gobyerno na di naga-function, kung kaya ang tao, nagiging kultura ang siring na bagay. Halimbawa ngaya,
sa traffic, so example niyang alibang nga traffic, nata naging arogan ang traffic, tapa no nga ya, maluyang enforcement kang nasa gobyerno. Kaya databi sa mga driver, sa mga tao, natutuod mga tugang kan pigigibon ninda, taday kinagtiti, no? Yan. Iyan ang hinapnatangan niya ko yan taaram ng bawal magtapok basura, nagtatapok, natangan niya ko yan taaram ng arog kay ni, araw. Paano nga sir, may failure sa sarong sanga kan gobyerno na dapat iyong mag-imponer kan bagay na yan. Kaya nga so tao, nagiging natutuod, kaya nga nagiging kultura iyan mga tugang nin tao. Henry M. in the morning. Diba? Nagiging kultura ta. In the morning. Kaya po mga tugang, pag-una ta, tama na tayo na kinagiti, no? Hello? Amigo, Yes. dugtungan ko lang itong Manoy Toy Rain. Ma-volunteer na ako ma-organize kita programang edukasyon dyan sa Onindo. Pwede man. Tanganing at least once a week. Igo kitang Traffic kung ano? education sa Traffic. Oo. Ano yun education campaign. Ang title mo yung programa ta, para. Iyo. Di ba? Para. Iyo baga. Oo, stop. Bahala na. Basta ang objeto ta, itong constant na tuloy-tuloy na edukasyon. Tanganing nare-remind kita aral daw. Iyo. Buda kasabay kan migo, may enforcement na tama as in implementasyon. Tama? Iyo tabi. Mhm. Tapos itong last na pigtara mo migong sa sociology, kami baga, oral daw nag-enforce, Oho. mailing mo ang violation chart, mabibilang mo yung iyo ang mga piga violar. Oho. So maisip ka kung natataasirin ka ni permi Iyo ano? na alangkawo na nga ni alangkawo ng Penalty. fine. Di ba? Oo. Alangkaw ng penalty, sige dakop ka sa tuyang mga enforcer. Pero at the same time, pag dinakop mo, maulok-ulok lang, pasensya na nga, sir. Iyo baga. Buda. Pag uning, di ba ang number 1 indong violation na dakop? So, de pagsulog ki helmet? Yan, Tama? numero 1 yan. Oo. Nata daw yan, adi. Sorosimana, yung iyo yan, sige-sige. Kaya, Aram ng bawal, din nag-helmet. Salba ka. kung makalusot, lulusot. Yes. Kaya mas maray siguro kung magkagawa kitang education on the air, Yeah, patungkol yeah. ligdi, Yes. na tuloy-tuloy tabi. Yes. Oho. Good point, Migo. Iyon sana, salamat. Salamat. Magbabalik mga tugangan hapot, magalipas kay ni alas 8:35 na po nin aga sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mommies, nagbabalik na ang EQ and Genius Kiddie Fun Time Redemption Promo. At dahil partners tayo in celebrating babies' milestones, bibigyan namin kayo ng mga special na papremyo this year. Just collect empty wrappers of EQ Dry, EQ Pants, EQ Plus, and Genius Premium Pants to earn points and get cute prizes. Make eating time more exciting with a bamboo dish set. Make playing more fun with a foldable playmat. Or make learning more enjoyable with a 3-in-1 kiddie table and chair set. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestones ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Submission of entries is valid from September 1 to November 30, 2023, and prizes can be redeemed until January 31, 2024. For more details, visit eqdiapers.com.ph or our Facebook page. Promo valid from September 1 to November 30, 2023. Per DTI Fair Trade Permit Number 170438, Series of 2023. Gawing mas fun ang pag-achieve ng milestone ni baby with EQ and Genius Kiddie Fun Time Promo. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ipinagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre ang Filipino Elderly Week at wala nang mas gaganda pang regalo para kina lolo at lola kundi ang malusog na pangangatawan. Kaya samahan silang magpabakuna laban sa flu. Alamin ang schedule ng bakunahan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Pag bakunado, protektado. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti, surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New
Lalong wais pa rin! Surf yan! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin Ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin
twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix. May twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Okay, oras natin sa Pilipinas, alas 8:40 8 dinaga. An oras hatod sa Indokang Norcubes. Buong buo ang Pasko with Norcubes. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abangan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang digdipo sa tuyang programa. Oras natin, igwa na lang kita Bale, 9 minutos bago tabi mag-abot mga tugang ang alas 9 ninaga digdi po sa satuyang programa ang anhapot sa DCGB. May text po digdi regarding sa madali lang ha tapigahanap ko sa hapot niya. Ini pong concern tabi sa mga kandidato arog kay ni may pigreklamo siya sa kuya na igod ang kandidato na nananadaw da tabi ki bagas. Ako kaya para sa ko, gano'n man gud ki maraot na magtao ka ki bagas. Kung ang intensyon mo magtabang, pero kung ngunyan lalo na ngunyan pagkandidato ka sa barangay, dapat mo mag-ingat. Tayan po na pag-araw ka na pagtao, iyan po pwede kang papagpaliwanagon kayan. Kan commission election. Kaya nga ngunyan ang kapitan na iba, medyo nahingaluan sa pagtao. Ta may rason tabi ding, may rason. Ngaya matuktok sa imo kap, pwede nga po maki-solicit lamang nga kidiit para nga pang kung sa basketball. Ay, noy, pasensya na ka mo, de kita pwede magtao ka anta. Mahigpit ngunyan. Nagiging sarahutan. Kaya unit tabi na texter ta, kung medyo po may duda ka, pwede mong ireklamo tabi yan sa Commission on Elections. De, kung may arat-aratang kasama dyan sa indong kandidato, pwede mo pong ireklamo tabi yan sa COMELEC. Pero dapat mapatunayan mo talaga iyan na parte kang premature campaigning. Iyo po, yan ang dapat na ilingon, ha? Sabi kan texter sa Sorsogon, mag-igos ang traffic aid, mag-inining kanton ang CCTV, palibot mag-iling ka na, madumong automatic, may ticket ka ang CCTV office dyan, paglaog ta gari nasa MMDA office Manila. Yan. At actually dapat nga igwa na kita di ba? Sa Sorsogon daw iyan. Sabi ni Ate Marcia, igwa ki opisina na siya, sa opisina kan siya mag-apply pipadrawing. Ano ini? Igwa kay kampanahon da sa opisina niya, sabi ni Ate Marcia, kan siya pig-apply pipadrawing manok. Ang drawing itlog, hinapot kang personal officer, kung nata pipadrawing ko si mo manok, nata so itlog ang pigdrawing mo. Ang simbag, nahimsa iya na manok na mahimsa iya na manok. Na-hire ito, kaya apod sa iya sa opisina, itlog. Pangyari. Iba pala sa experience ni Ate Marcia. O, ilingon tada muna sa mga reactions. Sa tuya tabi na tagari dito nabasa sa mga netizens, reactions kan mga netizens, tabi kaso bago, digdi po mga tugang sa satuyang programa. Good morning tabi Henry M. Tama po ang napigtatara mo. Ang gabos talaga, igwa nga bagangani ki branches of government, no?
Kaya lang, ang sarap po dyan sa branch, kay puhan tabi ang tawo na magsunod. Yes, correct ka po dyan. Very good ka sa imong observation. Okay, Glenda Balderrama, Maray na Aga, Flor Promencio Bernal, nasobrahan tabi kita ki demokrasya digdi sa to sa Bakakay, binugtakan man ko ta ki pedestrian lane. Ilang ha? Didi nga sa Bakakay, binugtakan man ko ta ki pedestrian lane sa may atubangan kang RHU Bakakay. Sa may RHU Bakakay, hay na nga basa ko. At sa may Children's Paradise, wara disiplina, sarabandahan ang pagbalyo. Gusto ko na kutang lukoton sa pedestrian lane, digdi ko ta pwede na ang mga namanuan mag-train kang tamang balyuhan. Takong makaduman sinda sa mga banwa na strikto ang pagkapasunod, dahil lamang sinda mataraka. Salamat po. Tama ka po dyan, sir. Mark Balingat, Maray na Aga boss, pa-shoutout sa Aklan. May maayong adlaw sa mga taga-Aklan. John Don, huni nga ni anayam ko, naturoan ko mag-agi sa pedestrian lane. Ako na ang pigbobotong pasiring duman para duman kami mag-agi. Yes, ayos. Ma-RG. Morning, hapot ko lang po. Balik kuryente, balik operation ng PhilHealth ngunyan. Natanong nangyari kay ni Tricia, PhilHealth. Angel, anong nangyari kay PhilHealth? Pighapot kay ni Kun. Hapot ko lang tabi kung balik operation ang PhilHealth ngunyan. Natanong nangyari kay ni Nagano? Nagano yan eh. Sige daw, tamay hapot si ining listener ta. Bay ko na sundan ini may sabi ni Marlene Madronio, ang disiplina po enot sa sadiri. God bless. Tama, Madam Marlene Madronio. Ano nangyari kay nito may naghapot regarding PhilHealth? Ano na ni? Nahakso? Pero ang gawin pa rin process. Digdi so system? Talaga? Pero Manual ang pag-apply. May operation man, kaya lang manual. So, gusto mo, so PhilHealth digdi sa to? Sa Bicol? National po po. National? Yun pala nahak pala so national. So nagisingil kay 300 ransom, 300 million, $300 na ransom. Yung man, nahak pala. So, ano ito? Si system duman sa Manila, sarawayon man ang mga hacker. Digdi po sa may Forbes PNB Legazpi kay Puan ki pedestrian lane, tadakol ang aki pupils na nagbabaralyo. Maray nga ni Igwa Pirmi ki Barangay Tando na nakajote. Marlene Madronio, salamat po Mga taga Barangay 16 Kawit daw, maray na aga. Ferusin Liron, maray na aga from US. Alan Tripolca, good morning Miss Jessica. Yes, may pigigreet ining Miss Jessica. Alright, aramon taruan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay ba si Joshua Bino. Joshua, good morning, come Yes, good morning Tabi GP, good morning sa mga paraan tabay. Kaya palang tiguhukat ang tinampo. Maski bagong patrabaho pipi, takon minsan may epekto. Kung laog pa sa liability period kan contractor, kaya po nindang ayuson tulos. Pero ang good news, dahil kikagastoson ang DPWH, dahil kikagastoson sa lado kan gobyerno. Ayan tabi BP ang naging simbag ni Madam Lucy Castañeda kan DPWH Regional Office number 5. Kan maihapot ang siring na bagay, tano minsan baga, nagkakakirikigan ang mga motorista. Bago pa sa nangayakatin ng puha, kaltago na naman ngaya utro, traffic na naman ngaya lugod. Kung kaya naya po ang sharing na bagay dito, sigun kay Madam Lucy, na minsan may depekto o kung na minsan, kung halimbawa ang patrabaho din nakasunod duman sa specifications na itiglatag kan DPWH, automatic, kaya panindang hirahayon iyan DP. Dahil naman magastos ang lado kan DP. Gabos na yan, kung halimbawa hirahayon otro, gabos na yan, shoulder na kan kontraktor. Kung natatandaan mo ba, kang mga nakaaging simana dyan sa Barangay Malabog, nagpaabot ng konsensya, nagkaperang motorista, titinampo po sa nangyayari sa portion kan Malabog Road, particular duman sa may pag-ikorbada, nagkaperang ngayang bulan, may pigkalkag na naman ngaya, traffic na naman ngaya lugod.
Kaya yun palang different na kasimbagan kan DPWH. No minsan, kung may defect tulos ang tinampo o kaya dahil nakasunod sa specifications, dumana malaog na pagsakop pa sa liability period kan na kontraktor, tirahayin yung DP. Minsan kaya anay yung problema, kung nalimbawa bagong tinampo o bagong semento ang tinampo, kaya bagong repair, minsan dahil pa naaabot itong curing period, kung iaragi-agihan na kan mga darakulang vehicles, talagang mabatak ang tinampo, magkakay warranty pekto. Pero kung talagang sakop pa kan liability kan contractor, depende man, depende sa patrabaho kung pirang taon ang liability nila dyan. Pero pag talagang swak pa sa responsibility nila, automatically rahayon kan contractor, maski bagong patrabaho pa sana. Okay. Okay? Diba? Pero ang good news, dahil nang gasto sa lado kan gobyerno. Tama man. Dapat ko kabugtak yung karatulad dyan sa tinampo. Na ibubugtak mo, this road is under repair. Shouldered by, ano ito? Contractor. By the contractors. Graro kutakaan. Due to defect of pavement or due to cutting of tooth. Sa madaling sabi, baratak tulos. Awinda. Yes. Let's go na, DTGD. Alas 9 na tabi, Jomar. Sabi kan texter ta, maray nga niya so, ano ito? Bot po sa nagtao kibagas, maray nga ni po, tananao, basta ali sa puso. So iba dyan, ali ang pundo sa tax. Okay. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinkyon Mo sa DCGB. Ngunyan pong aldaw ni Lunes, Oktubre 2. Salamat! Kasabay ang bilog na tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M. Ipong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Lakaw. Ihiras ang pagkamuot sa kapwa. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.